Peb los rho lub cav txiav nroj. Cav tsheb me no mas. Cav tsheb me cav txiav nroj na. Tab tom rho lub xuj rau hauv. Muab roj rau hauv lub xuj tso. Tsis rau, yeej tseem muaj. Lub xuj no vem loom lawm. Tshiab tshiab no xwb ces lam xwb, tsis muaj laij. Tsis kav. Yab, dhau mus dhau los ntsis ntshe. Tsis nkij ntag, tsis nkij tab sis mas ib ntsis thaum yus tsis nco qab ntsia na, nco qab ntsia ces muab dhos ntsis mam ntsia ces thaum ntawd ces sab yus rov qab rhuav dua. Wb tas wb dhos tsheb wb phaj cav na. Nyab Laj tsis cia kuv dhos Nyab Laj, dhos Nyab Laj na, dhos tsis ntseeg siab kuv na, yog muab dhos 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 peb peb dhos tag cas tshuav daim nyiaj dhos daim xiab qab lub dau. Pom kuv xav ntse, yog xov xwm tsis rau kuv cas, kuv thaij noog ib pliag yog pom, cas zoo no. Txaus luag yom. Nws tsis tso siab rau kuv na. Thaij video los? Thaij video no na. Saib koj ua na. Saib koj ua seb. Tso tas YouTube. Tso rau lawv sawv daws tau saib thiab. Cov tsis paub los kuj tau xyaum thiab, ho cov paub los kuj ho saib thiab. Tab sis hais tsis dag peb Hmoob no tsawg tsawg leej txawj, xam ntau ces nqa mus rau tom Nyab Laj, mus thawj Nyab Laj thawj Suav, coj mus thawj thawj lawv ces lawv muab pauv tas. Tsis paub ces yeej yog tsis paub tiag tiag thiab. Tsis muaj xuaj os. Npom, cas tsis muaj xuaj. Cav tsheb xi mas xwb. Tiag, no twb tsis xav kom mus sab hauv ntau, tseem xav rau sab no tab sis mas tsis laib. Sab hauv mas nws nkag mus rau hauv lub cav lawm. Ntsis vau. Zoo kawg. No mas tsis txhawj ntawm. No ntub roj cas tsis nplaum. Kuv muab kho tsheb Nyab Laj tas li, Nyab Laj mas npau tsis npau. Ua cas? Cov ib yam li nej tuaj kho, ib co tsis paub tuaj kho ces cia kuv kho ces kuv kho, tej qho kuv zoo kho ces kuv kho, tsis pov ces Nyab Laj npau npau, tsis xav tom li. Nyab Laj ces qhov twg puas zog ces tsis zoo li pauv no ces pauv yuav tau nyiaj ces yus ces yus twb coj ib txhia tuaj ces cov Hmoob twb paub ces tuaj ces kho. Qhov zoo kho ces pab kho zoo rau lawv kho ces tsis pauv ces Nyab Laj ces yws yws. Tag kis no tsis tau muaj tsheb tuaj kho li, Nyab Laj mas npau yus npau, tsis lawv nyiaj mas yog npau yus npau. Tau tav su kho kho lawv nyiaj ntawd Nyab Laj kuj zoo siab luag ntxhi. Yog ho tsis tau muab nws so li thiab. No, ces npaj kuv phaj cav tas kuv tsis nco qab, kuv muab hle kuv muab plam tau xoob zog no, mus tshiav mus ceem zog, ntshe tsis khwv hom ces kuv thiaj, tsis yog, kuv npaj kuv phaj cav npaj tag lawm xwb, kuv mam rov qab muab hle mam rov qab muab teeb dua. Kuv muab rub ob peb teg ces rub tau ntag tab sis nws xem heev heev peb yam nws twb kaw, mam ntsia ntsia dawb paug xwb ces tsis tau muab nws teeb dua. Thaj mab das tsum kom yab luag chwv yab luag chwv xwb tau lawm. Muab hle ces twb kom kav, koj muab rub ob peb teg ces kom. Tsis yog, npaj ntawd xyov yog txoj niag pem qhov chaw tuaj no yom, pem niag kub pem kub hnyiab tag, ua tsis laib npau taws muab tib chua no tu nrho tu nrho ces kuv cia muab nws txiav sib txig zos xwb. Tsis siv txoj pem li. Ces ob txoj pem nws kub hnyiab tag. Ces tsam no ces kuv muab, kuv kho laib thib no ces kuv cia muab ob tog no sib ntsws thaum twg ntawd ces mam muab ob tog sib ntsws. Muaj xaim fais mas muab toj dua rau pem laib kawg. Tsis muaj xaim fais ces kab li. Teb chaws no cov puv nrhiav tsis laib ces doj ib rau tsheb, doj spotlight. Tsis luaj lub no na, luaj no ib nrab, coj toj rau tsheb cav. Ub, haib rhu, koj rau lub ntawd xwb twb haib ntawd. Tsis pom kev zoo na. Coj rau ob lub rau nram ob sab. Rau ob lub rau ob sab no, thaum twg lawv cov tsheb loj lawv pawg ces yus pawg yuav ob lub dawb paug thiab. Pom kev. Kuv ntub tiag, ces tsheb muaj ntuj ces muaj tej yaig txhob txwm xwb tiag. Txhob txwm nws yeej tsis kov tas tam li. Ntub tiag. Mus sab qab teb ntawd tib co tsheb tawm rau xab pab leej. Khiav pas xa rau pem Vias koj pas hu ntuj ces koj cov muag qauj tas li. Ntau lawv cov hu ntuj lawv cov tsheb twb cov los pav ntau cov nyiaj ntau ces lawv yeej lub twg los lawv toj rau xab pab leej tib co tsheb, ob log tsheb. Thaib teb muaj ntau. Teb chaws no tsis tshua muaj, muaj Xeev Khuam no tsis tshua muaj, Nram Vias muaj kab. Ntsuj khov thiab, ntsuj khov khov qhib nyuaj. Lam. Ntsib kom kho tsawv ntag. Ntsib ua thab nplog tuaj, Nyab Laj kom tuaj pab Nyab Laj ua ces thab nplog tuaj txog ces yus ntsib me me los rho cov pom cua tua, tej tug ces xa tus nib thawj Nyab Laj ces tsis ces. Nplog npav nqaij thiab os. Yog tsis paub thiab ces, yog tsis paub yoog ces yog tso ces tas mav xwb ces. Ces tub nrhawj xwb ho cov le cov niag tis tw tej ces thab nplog ces thab nplog rho cov niag tas npiv cua xyuas xwb ces. Yog tsis tso me me thiab xwb ho yog tso loj ces no vwv xwb ces thiaj rhees xwb.